igusha because u-Abraham uyenzile i-sacrifice ngabani? Ngomntana wakhe. And kwakuzobuzwa ku-Abraham ukuthi wena uthwele ngomntana. Kutheni wamama uyonqula umntana ngabe ehlathini? Amen. Waqonda u-Abraham, waqonda ukuthi into yoba xa u-Abraham ekwazile ukwenza le nto mandimnike igusha. Amen. Anqumle yona asinde umntana. Amen. Because abantu abazuyazi uba nguThixo othe u-Abraham akenze ntoni? Sacrifice. Kodwa ngu-Abraham otheni oyonqumla bani? Umntana. Amen. Bambizele namapolisi bakhona bangabantu. Amen. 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 uThixo wabamokhe u-Abraham wenza i-sacrifice ngomntana. Mna manimvuze nimnike ntoni? Imvu acele yona enza ukuzosila umntana ngoba u-Abraham unayo inkonzo yaphi? Iyasengqondweni Amen. ngoba uyenzile ntoni? I-sacrifice. Hallelujah. Masiyazi into yoba kuthiwa amanzi awekho, umbane awukho, ngoku andihlambanga. Ayonto ebangela masingayokhonza leyo. Amen. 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 Into yoba ayinanga umbane ungakwazi wabeka amanzi ayisosizathu yoba singabukwazi ukhonza uThixo. Makusebenza inkonzo yaphi? Iyasengqondweni sihambe siyokhonza uThixo. Amen. Amen.